Welcome back ku YouTube. Guys, sorry, nkhani okhuza ndi Russia ndi Ukraine. Actually, amene mwina amapanga YouTube atha kundivomereza. Nkhani imeneyi ili very sensitive. Tikamati sensitive, amachita kutikira ka notification ka message kuti pali ma restrictions awo mukuyenera kutsata, msamakambe kwambiri nkhani zizizi za ku nkhondo za ku Russia ndi Ukraine. Mukudziwa kalenso nkhani imeneyo. I don't know kuti chimachitika nchani, komano kwambiri pali chiopsezo. Nthawi inake moti nkhani zimene zizi kumazikambakamba mapezeka kuti zangozindika ka channel kachakasowa sukaonanso. Nde nthawi zambiri mapanga avoid kwambiri nkhani ngati imeneyo kuti akulu kwachitika zakuti nde kwachitika nkhani zingapo nthu zokhuza ndi ku Russia koma ndi Ukraine, komabe timangozidziwa, komabe kuti tinene timachita kumangika pakama kuti tinena bwanji. Komabe ndi mmene zililimu kuli chizinthu nthu zochitika zambiri sitingakhale chete kwenikweni, koma tingoyesera ndi tinene ndithu, koma tipewa kupereka ma videos choyambirira zithuzi cha number 2 kuti mwina make tizingoyankhula chichawachi, chifukwa kupanda kutero ndikuti siyegwira remember mbuyo muso ndithu tinandilako nthu warning ndithu message special email kubwera kuti akulu nkhani zimene zimukambazi kwambiri kwake zili very sensitive, simukuyenera ndithu muzizikamba. I think nthawi imeneyo timaphatikiza kachizungu pang'ono nde system imapanga detect, komabe apapa tizingokamba chichewa basi, timvane basi kuti nkhani zikuti bwanji. Ndikhulupirira kuti tigwirizana pamene papa. Anyway, chimene chinapangitsa kuti Russia ipange attack Ukraine kapena iphulitse Ukraine pakatipa mpaka na Trump kuyankhula kuti zandinyasa zimene sizabwino mwakuti nkhani yake inayambira apa. Ukraine anaponya mabomba kuphulitsa ndege za ku Russia, koma nkhani ndiona kuti that should be 6 days ago amafuna kuti aphe Putin. Nde bomba limene limapita kukaphulitsa ndege ya Putin linawakhidwa ndi zitetezo zawo a Russia mpaka nakupeza kuti bomba silinafikire ku ndege imene anakwera Putin. Putin anali opsa mtima kwambiri, ndifa yake anangoyiphwasula Ukraine kuyipangapanga zina ndi zina. Ndiye tsopano Ukraine pobwezera yapanga zinthu zoti zodabwitsa kwambiri, komanso sitikudziwa kuti zikhale bwanji, mathelo ake akhale bwanji. Ukraine inatumiza zimatraki ngati kuti mwina wake mwina akulowetsa katundu, right? Komano muzitrakimo mapanelo muja yamwamba, panelo yamwamba I think ndingokuonetsani pang'ono. Panelo yamwamba chonchi osati kuti kwatsegula uwonamo yayi, koma suwona yayi, koma mu mapanelo muja mudenga mujamo ndimene munabisala madrone amene wawa ndimene munali mabomba okwana 117 amene madrone ndeno atalowa mu Russia anapeza kuona kuti anakakhala malo abwino ndithu, ndeke nako madrone aja anayamba kuwaulutsa. Nde powaulutsa anakapanga attack ndithu mabarracks angapo ku Russia kucha ndikuphulitsa ndege zambiri kwambiri za nkhondo, ndikuphulitsa mabarracks nde ndikuononga, koma sanagwidwe chifukwa kuti sanalipo anthu ambiri ayi, analipo ochepa kwenikweni. Komanso njira zimene anayuza njira ina yosakhala yoti ndiye kuwasukutitsa m'maso a Russia, ndiye kuti chiononge kwambiri, koma Russia sinabwezere, koma Putin walulusa kwambiri, koma sanayankhulenso pa nkhani imeneyi. Ndiye sitikudziwa kuti zikhale zotani, koma mkatikati pamene zimachitika zimene zizi anthu awiri amenewa, tene kuti mayiko awiri amenewa Russia komanso Ukraine anakumana kuteke kumeneku kumene amakakambirana tsopano zokhuzana ndi
kuthetsa nkhondo imeneyi, ceasefire ichitike kutitani pokuti paja zokambirana kumakhala kuti kumapezeka ma solutions. Koma kumene kuku pamene anakhala kumakambirana kumene kuteke kumeneku Russia anapereka ma conditions awo, malamulo akuti nkhondo itha, koma nkhondo ikatha pali zimene tikambirana, pali ma conditions amene tikupatseni. Condition 1 ndekuti inuyo malo onse amene ife tinalanda mu Ukraine kuphatikizapo Crimea kokongolanso kumeneko kuliso pamene kwambiri, malo onse amene tinalanda mu Ukraine officially akhala a Russia, ndipo inuyo simuzatenganso kena kalikonse. Malo ndi athu basi, tikhala kuti ifeyo tatenga a Russia. Condition yamba ngati mufuna kuti nkhondo ithe imeneyo, a Russia natero anapasa ma conditions okwana 10. Timvesese 10. Number 2 anawuza kuti Ukraine isizapange mgwirizano ndi maiko ena aliwonse pofuna chitetezo. Remember pa nthawi imene tinkakamba nkhani yokhuzana ndi zifukwa zimene Russia ndi Ukraine akumenyerana, tinkanena kuti Ukraine ikupanga join NATO. NATO ka organization kamene maiko amalowamo ndi kanthu kalengati nka organization ka asilikali kwambiri, ka asilikali kapereka chitetezo. Amene alowa mu NATO ndi kuti sangakhuzidwe ndi munthu wamba yayi, ndi kuti ameneyo apunthidwa, apambadzidwa mambama, akofu, aphulitsidwa ndi mabomba. Ndiyeno Ukraine imalowa nawo muchani mu NATO. Ndiye pa nthawi imene imalowa nawo mu NATO, ukalowa NATO imabwera mu dziko lakolo ndikukhazikitsa mu barracks. Ndiye kuti wina aliyenseyo amene angakumangutiyo ndi kuti barracks imeneyi ukhauza kuti okay ndi sign yawo imeneyo. Ndiyeno Russia inanena kuti inu ngati muli maneba ndiye muyike mu NATO mujeni mwanumu mutipanga spy, mulowa mu Russia mutani mupanga zinthu zambirimbiri, ndi imene nkhani imene ndiyo yopoyera singagwire anayidetsa. Ndiye Ukraine nkakana anayipuntha. Ndiye anyway pano panayamba kupunthana tsopano, pafa payamba pankayipuntha, pano payamba kupunthana. Anyway ndiye number 2 inali imene kuti osapanga join ka gulu kena kali konse kofuna kuti kazopasani chitetezo. Malamulo ama conditions amenewo. Number 3 akuti Ukraine isiye kulandira thandizo lina lililonse la nkhondo kapena intelligence kuchokera ku dziko lina lililonse. Chifukwa olo zimene zichitika apa zimene apanga awasi a Ukraine kupanga mu Russia agwiritse ntchito yani, agwiritse ntchito intelligence upangiri ndithu komanso zida zochokera kunja kumayiko ena. You understand? Condition number 3 imene anapatsa iwo, lamulo number 3 kuti nkhondo ithe ndikuti Ukraine ayike chiyankhulo cha Russia ku Ukraine ko ikhale ngati official language. Anthu komanso aziphunzira m'masukulu. Zimene azungu anapanga ku Africa. Sifira kuphunzira chizungu. Chizungu ngati official language. Parliament, maofesi, kuchani, chani. Umene kosa kuti inu muikeso chi Russian. Mziyankhula mezo. So I don't know ngati Russia ifuna kuti nkhondo ithe, sindidziwa. Fazi mezo ndizosatheka nanga anyway, condition number 5 imene adawapatsa iwowa. Anawuza kuti ma barracks aku Ukraine achepe ena athetsedwe. Muchuluka asilikali kwambiri menemo. Muchuluka ma barracks kwambiri amene achepe ena athetsedwe. Okay. Okay. Number 6 ndekuti Ukraine iyambe chipembedzo cha ku Russia. Timati Russian Orthodox Church. Orthodox chipembedzo cha ku Russia imenecho Orthodox. Imene ndikhoza kungoti tene kuti yani kuti tene kuti yani kuti yema ikamba ichi amene colonize you have to be the way I want you to be. Mene ndi colonize rapa dada mene kuti iwe takupanga colonize rapa
Russia funa panga colonize Ukraine apa tase chankulo chipembedzo chadi zonse muzikupanga za ife. Anyway, imene ndi lamulo condition number 6. Condition number 7, Ukraine ichititse chisankho cha upresident ndi ma MP within 100 days. Paja ujini uyu mandani uyu Zelensky yu nthawi yake inatha koma anaongokhalabe sakupangisa chichino safuna kuchoka kuti nkhondo ili mkati afuna imalize kumayenera kukhala chisankho meneko nthawi yake inapita ndi akungopitirira ndi akuti iyeyo apange chisankho meneko chabwino. Number 8, Russia isalipire ma casualties kapena kuti kuononga konse kumene yaononga ku Ukraine ko paja amene kuti kulipira paja ali salipire Russia yo salipire aizikoma. Number 9, ma sanctions onse aba Russia achoke. Ma sanctions tizibala kuti timapasana zicha ngati mina tinayika ban kuti aku Russia sapange business muno mu Ukraine tingoyerekeza kapena awo tisapanga zakuti zibalo ngati zimene zozo Russia muno isarele zibalo zonse ma sanctions zonse achoke Ukraine ichotse. Condition number 10, mafuta a Russia ayambe kuyenda through Ukraine kupita kumayiko ena ayike mapaipi modusa mafutawa. Imeneso ndi one of the conditions. Ukudziwa kale kuti chibalo zino da muno mafuta asadutse tingoyerekeza asadutse fasadusa mafuta mene momwe analetsa sangadutse mafuta muno kupita kumayiko ena yayi nde imeneso ndi nkhani naso. Ndiyebe condition yomalizia number 11, Ukraine ipereke evidence kuti ilibe nuclear weapons. Apereke umboni kuti ayiwo alibe nuclear weapons. Apereke umboni. Apange check bino kuti kudama alibe nuclear amenewa. Ukraine imene. Anyway, ndiyeno chachitika apa zonsezi Ukraine yakana yana kuti roro ine roro ma conditions amene wawa hayi bola nkhondo ipitilire bola mutimalize bola mutiphe ngati mufa mutiphe mutiwotche Rusefe. Anyway, in the next video ndikupasani sopano nangasima conditions iwa nkhondo kuti ite nangasiku pamene okhawa kukambirana kwa anthu awiri. Mu next video ndikupatseni zimene anakamba a Ukraine kuyuza kuti Russia kuti nkhondo ite tipangeza kuti zakuti inunso mupangeza kuti zakuti apa ndi makamba zokhuza ndi Russia kupereka kuchani ku Ukraine kwatsala sopano Ukraine kupereka ku Russia. The next video tikhale tukambirana zimene inakamba Ukraine kuyuza Russia kuti inunso mupange izi kuti nkhondo iyi ite. Pakati pano Trump wapanga post kunena kuti akuti iwo akupanga gather zida zawo zoopsa kwambiri zimene simunazioneko kumapero kwake akuti sagwiritsa ntchito. By the way, Trump wakwera ya Zelensky chipaja awapatsa migodi kumeneko ndi wakwera ya Zelensky wamutaya Putin. Trump ramene ngakhale poyamba anali good friend pano pa amutaya ati wakwera ya Zelensky ndi amene sakumathandiza zina ndi zina right. Ndi komanso kumayiko achizungu asoko na UK makulu awawa nawonso akuoneka zoti aliso mbali ya Zelensky thandiza chithandizo zina ndi zina ndi nayonso akuti ikusonkhanitsanso zidaso akuluakulu osagona osagona kunjako kwesikuti bwire osagona sure. Nakumbukira ina ake ndithu tina pamene mu video ina ake yadzula I think idzana
tinakambaso maomwe kuti osagonatu koma iwo penamonera video iyi anala kugona ndei zinakhala ngati it's just like coincidence. Anyway pepani osagona asoka chicken. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Malawian camera.